Evo stigle rode u Kraljevo, vidite. Ima ih 4 kako su lepe. Jutros ovdje je ovo pokošeno. Sad je to njih to izazvalo, ne znam šta. Evo i vidite kako su lepe. Evo je poleće. Evo ih. Ima ih 4. Evo, leti. Šta to znači? Kad se pojave ovako lepe rode, evo leti. Pogled na naš grad Kraljevo. Hvala.